Tu zingsangin ah i kikup dingin ah Lungdamna Johan a lian 4, a neu 23 hong sim ning. Lungdamna Johan a lian 4, a neu 23. A bia taktakte in kha le thuman thutak tawh Pa Pasian a biak ding uh hun hong tung ding tham loin a hong tung zo hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pa Pasian in amah a bia ding tua bang mite a zong hi. I tan ciat ding Topa in thupha piaksak ta hen. Den a kong gensa mah bangin ah mipi tawh biakna, Mangten public worship, ahih kei leh mass worship ci-in ah Khristian ngeina khat ah i zat mipi tawh biakpiak zaizai, lasak zaizaina om thei lo kha giat vilvel sungah Pasian i bia hiam? Pasian bia i cih ciangin ah mi a tam ciang bekin a kibia thei hiam? Ahih kei leh hih mic-te, ahih kei leh meite hoihin, i sound system-te hoihin, ahih kei leh i vanzatte dungdung dangdang sa-in ahi leng bek Pasian a kibia thei hiam? Tuni-a i gen nop pen leitungah tu laitak Khristiante in ah i telkhialh mahmah ahi biakpiakna pen i telsiam nadingin ah hih Lai Siangtho bulphuh in ah a hun hong tung zo hi. Bang hun hiam? Pasian biak hun, tua pen a gen nuam hi hang. I kammal zat bel sia lo hi, praise and worship ci hi hang. Praise cih pen phat hi in ah, phatna, kam tawh phatna ahi zongin ah, gamtatna tawh phatna piakna ahi zongin ah, lasakna tawh phatna, tuni-in tua gen lo in ah worship gen ding hi hang. Biakpiakna. Topa Jesu in bang ci, hih tengah Samaria pana numeinu tawh kihona, ka pu ka pate un ah hua mual ah, Moriah mual bekah Pasian bia. No Judah-te in lah Jerusalem ah bia ding ci uh teh, koi hi zaw ding hiam? Hia mual maw, hih mual maw, hia biakinn maw, hih biakinn, hua gam maw, hih gam, koi lai-ah Pasian bia zaw ding? Ci-in ah tua tawh hong kiho tak uh ciang Topa in bang na ci hiam cih leh, a bia taktakte in lungsim takpi, thuman thutak tawh Pasian a biak ding hun hong tung ding a, hong tung zo hi. Mi 10 i phak ciang Pasian a kibia thei pan maw? Ahih kei leh mi 100 i phak ciang maw? Ahih kei leh mi 1000 bang i phak ciang maw? Ahih kei leh koi lai-ah? Tuni-in ah tua pen i lim ngaihsut mahmah ding ut i hih manin ah hih Lai Siangtho tang a tengkhia hi hang. A masa penpen in ah Lai Siangtho lui lai-a Pasian mi siangthote in ah Pasian a biakzia tua en ding hi hang. Abi hang en ni. Tua ma-a te bel, amau le amau a gentehna in Abila in zong Pasian bia, Kaina in zong Pasian bia, Noah in zong biakna tau lam Pasian bia. Hi in tu-in ah Abi hang bang en le hang, Piancil a lian 22, tang 5-na ah Abi hang in Pasian bia in ah amah kia hi cih pen kiphawksak nuam hi hang. A nasempa kiangah, nang hiah na khawl in, kei le naupang va pai in ah Pasian va bia nung ci. Naupang tawh, a tapa tawh, Isaac tawh hong pai in ah Pasian a biak nadingah a tapa tawh a bia khawm hi lo in, a tapa pen biakpiakna a lui ahih ciangin amah bek in Pasian a bia hi. A nihna ah Abi hang i nasempa a min kigen kei in ah, Piancil a lian 24, tang 26 ah, Abi hang nasempa in a lu kunin Topa bia a, ci hi. Hih tengah tua ciangin ka lu kunin Topa ka bia a, a tapa adingin ka topa beh tanu a la dingin lampi manah kei hong paipih ka topa Abi hang Pasian ka phat hi. Pasian a biakna pen lampi tung hi. A lampai laitak amah kia in ah ka topa Abi hang Pasian ka bia hi. Guitar zong om lo, piano zong om lo, mi zong tam lo, amah bek lampi tungah khukdin in ah Pasian ka bia hi ci hi. Tua ciangin ah Mosi, Paikhiatna a lian 34 a neu 8-na, Mosi in ah leilak lamah a lu kunin Pasian bia hi. Gamlak hi. Pasian biakna tanglai a tenah hih tengah biakna tawh kisai a kammal kong gen ding mangngilh ing in ah, Hebia lai in ah shaha kici in ah, tua pen A khiatna in bang hiam cih leh a kilawm penpen omzia tawh ei sanga a sangzaw i boss-te, i zahtakte mai-a omna ci hi. Na zahtakte mai-ah nang koici om na hiam? Vanpi leipi a piangsak Pasian mai-ah koici om hiam? Mi mai-ah bel kineih thei lel e maw? Mi mai-ah kizem thei lel, puan hoih nono silh, biakpiak nadingin ah a nop thei pen a om. Biakinn sunga mi muhna i om zaizaina, ahih kei leh i omdan a taktak zong hi mai thei, kigen thei lo. Ahi hang a kineih tamzaw thei. Ahi hang hih tengah i et tak ciang bang ci hiam cih leh Pasian amah kia in ah bia hi. Pasian om ahih ciangah a kilawm a kituak in ah na om hi cihna hi. Joshua a lian 5:14 ah bang ci hiam cih leh amah in ah, hi lo hi, Topa galkapte a ukpa in tu-in kong pai hi, a ci hi. Joshua zong boksukin bia-in ama kiangah, ka Topa in a nasempa bang hong sawl nuam ahi hiam, ci hi. Pasian nasem dingah hong kipan, mipite makaih ding kipan in ah a sep masak penpen Pasian mai-ah bia in ah kun hi. Hih ka sim tak ciang kua phawk ka hiam cih leh saklama Mizote Police Commissioner ci-in ah, ei a dan in ah ci lehang palik menzi hi in ah, Pu Sangliana kici khat om hi. Amah palik training tentan a kah lai in ah a tungsiah khempeuh salute maw, a lepeuh in ah zahtakna pia hi. Tentan a man tak ciangin ah nasep a kipat tak ciang, kumpi nasep a kipat tak ciang, amau pen Presbyterian ahih manin ah biakinn sungah pai in ah biakinn mai-ah, Pasian aw, leitungah ka tungsiah khempeuh ka salute hi, ka zahtak hi, ka lepeuh hi. Ahi hang tu-in ah nasep kipan ding ka hih manin ah nang zahtakna hong pia masa ing ci-in ah biakinn pulpit mai-ah a lepeuh salute in ah Pasian zahtakna pia masa in tua tawh kumpi nasepna lut in ah minthang mahmah in ah thuman mahmah ahih manin ah Sangliana video cinema ci-in ah yoshin bang kibawl in ah England gam, Europe gam nangawn ah a kilak hi. Pasian mai-ah a kilawm omdan pen zahtakna piakna hi. Tua ciangin ah Gideon, Thukhente a lian 7 a neu 15 ah Gideon in a mang le a khiatna a kigen a zak ciangin Pasian bia-in a khukdin hi. Israel-te giahphual a ciah kikin, tho un, bang hang hiam cih leh Topa in na khut sung uh ah Midian honte hong pia zo hi, ci hi. Galsim ding hi ta, Pasian in zawhpih ding hi ta, tua tengah bang Pasian mai-ah khukdin in ah Pasian bia hi. Galphual ah. Tua ciangin ah David, David a pen Samuel nihna a lian 12, tang 20 na en lehang, tua ciangin David leilak panin tho-in kisil a, sathau kinilhin a puan khekin Topa inn ah pai-in Pasian a bia hi. Tua ciangin amah inn ah ciahin an a nget ciangin amaute in ama mai-ah lui-in a ne hi. Dahna kahna a it mahmah a tapa a sih khit ciangin ah a sep masak penpen bang hiam cih leh Pasian bia hi. Kisiansuahin kihahsiangin ah, ahi hang tu laitakin ah eite nuntakna dahna kahna i tuah tak ciangin ah, ahih kei leh na khat peuhpeuh i lungsim hong bat kei leh kilehtat thei in ah, kinuak thei, kiheh thei, kikhasia thei. David zong dah mahmah hi, ahi zongin ah bang ci, Pasian bia hi cih pen dahna kahna khit ciangin ah a sep kimu thei hi. Job ah maw, Job a lian 1 a neu 20 na, hih thu a zak ciang Job dah lua-in a puan balkek a, a sam metkhia-in leilakah boksukin Pasian a bia hi. A innkuan sungah a kigen thei lo, kam tawh a kigen thei lo, tuahsiatna, vangsiatna, sihna, manna tuak hi. Tua ciangin ah nuak lo hi. Ahi hang mihing hihna tawh a puan balkek cih ciangin ah cih nading thei lo, lo kei hawm ta ing ei cihna a puan balkek in ah Pasian na bia hi. Solomon hun lai-in ah Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 3 ah bang ci, Israel mi khempeuh in meikuang hong paisuk Topa minthanna a vang biakinn tungah om a muh uh ciangun suangphah tungah leilam maingatin kun uh a, Pasian bia-in Topa tungah lungdam ko uh hi. Topa tungah lungdam koh ding hoih hi. Bang hang hiam cih leh ama itna kipin kho tawntung hi ci hi. Hih tengah mipi biakna Solomon in ah biakinn a ap tak ciangin ah mipi khempeuh Pasian mai-ah a kilawm penpen kun in ah hih suangphah tungah a mai uh ngatsuk in ah Pasian na bia uh hi. Hezekiah hun lai in ah en ni. Hangtang Thu nihna a lian 29, 30 ah, tua ciangin David kammalte le thumupa Asaph kammalte zangin Topa tungah phatna la a sak nadingun kumpipa Hezekiah le uliante in Levi mite thu a pia uh hi. Tua ciangin amaute in lungdamna tawh phatna late sa uh a, tua ciangin amaute kunin Pasian a bia uh hi ci hi. Nehemiah hun lai en ni. Nehemiah a lian 8 a neu 6 ah bang ci, tua ciangin Ezra in a lian Pasian Topa thupha pia, mi khempeuh in a khut uh lamto in, "Amen, amen," ci-in dawng uh hi. Tua ciangin a lu uh kunin leilam maingatin Topa bia uh hi. Tuni in ah COVID-19 hangin ah mipi tawh kikhawm thei lo Pasian i bia veve hiam? Mipi tawh Pasian biakna a kikham hangin ah mimal i Pasian biakna kikham lo hi cih tua gen nuam hi hang. Public worship, mipi tawh biakna kikham mah hi. Ahi hang mimal a Pasian biakna kikham lo hi. Daniel sungah i et tak ciangin ah a lian 6 sungah Daniel in ah ni khat in ah thum vei ta thu ngen in ah a Pasian bia hi. Ahi hang aman thu a nget nangawn tua pen mimal khat hi. A lawmte in haza ahih manin Daniel a hek nadingun ah mawhzonna in ah a thungetna teci kumpipa tungah puak un ah, nang lo pasian dang a bia khat om hi. Kua hiam cih leh Daniel hi a cih ciang kumpipa dah mahmah hi. Ahi zongin ah Daniel in bang ci hiam cih leh, ahi ngeingei bangin ni khat thum vei Jerusalem lam nga in ah Pasian na bia hi, thu na ngen hi. Tuni in ah na omna Pasian in hong kal nawn lo. I biakinn sung hi thei hi lo thei, na inn sung hi thei hi lo thei, na huan sung hi thei hi lo thei, gamlak hi thei, na khualzinna hi thei, koikoi ah om ta lecin Pasian mite in ah a biak hun, mi tawmtam kisai lo, khat in zong bia thei, nih in zong bia thei, nih bang thum bang ka min tawh na kikhop uh leh note laizangah ka om hi ci hi. Tu mahmah in ah hih biakinn sungate bek hi lo in ah hih live a ente in ah tu laitaka na omna, na anbuk sung hi thei, na lupna tung hi thei, na inn sung hi thei, ahih kei leh mun khat peuh hi thei, na om omna tu mahmah in ah Pasian tawh a kilawm omdan, ama kiangah khukdin in, thu ngen in, Pasian biakna hi. Sum le pai hong kal lo hi. Ganhing hong kal nawn lo hi. Tuni in ah amah tawh kilawm kituak, thuman thutaka Pasian biak hun hong tung ding tham loin hong tung zo hi. Topa Jesu in ah ama hun a kipan biakpiak nading peuhmah kalh nei lo hi. Eimi pawlkhatte in ah tua biakpiakna i zatna pen na tung kinga sak kha pahpah hi hang. Sum nei keng, Pasian ka biak nang ci thei kha ding hiam? Ka lasakna aw nei keng, praise and worship ka thadah ci thei kha ding a? Pasian in aw hong kal lo, neihsa lamsa hong kal lo, cidamna zong kal lo lai, a cina pipi a Pasian tawh a kilawm omdan ngaihsutna, Pasian tawh a kilawm kampauna, Pasian tawh a kilawm zahtakna piakna pen tuni in ah tua biakpiakna hi ci-in ah gen nuam hang. Ahi zongin ah i phawk ding khat ah i biak ding pen Pasian hi, mi hi lo hi, vantung mite zong hi lo hi. Mangmuhna a lian 22, tang 7, 8, 9-te i et tak ciangin ah mailam ah thupiang ding khempeuh vantung mi in ah a lah theih khempeuh lak in ah, tua ciangin ah nungzuipi Johan in bang ci, hih teng ka muh tak ciangin ah lamdang sa lua, lau lua in ah hih hong lak vantung mi mai-ah kunin khukdinin ka bia hi ci. Tua ciang vantung mi in bang ci, hih tengah kei hong bia kei in, kei pen nang le na sanggamte le hih laibu sunga om thuzui mite tawh nasem khawm khat ka hi hi. Pasian bia in ci hi. Ute naute, biakinn i pai theih loh hang tangzang suakta kisa kha kei ni. Jeremiah a lian 23, a neu 23 ah Pasian in ah mun khempeuh ah dim hi. Biakinn sungah a om zah mah tua na omna munah zong om hi. Thukhat in a ci leng mualdawn ah Pasian a om zah zanggam ah zong om hi. America Pasian om zah Tedim ah zong om hi. Biakinn sungah Pasian a om zah na inn sungah zong om hi. Na tatsiatna mun tektek ah zong Pasian om hi. Pasian pan kipeng thei lo hi. Tuni in ah Pasian bia in ci-in ah i omna mun panin ah ni khatin thum vei zong ci kha ngei, khat vei Topa kiangah thu ngen in ah, khukdin in ah, kun in ah Pasian bia ding hi hang. Tua kong cih tak ciangin ah biakinn sungah kikhukdin ding, kun lo ding cihte hi lo in ah, na omna mun panin ah na Pasian, na zahtak pen, na kihtak pen pa mai-ah a kilawm penpen omzia tawh om in cih tua hong gen nuam ing. A thu nihna ah i theihtheihsa mah bangin ah Rom a lian 12, tang 1 le tang 2. Tang 2na bang ci hiam cih leh spiritual worship, kha lam biakpiakna ci hi. Tua pen Today English Version hi in ah, a khiatna pen tua tengah hoihsa pen ka hih manin ah, kha lam biakpiakna cih bang hiam cih leh Pasian mai-ah a santak, a siangtho, note pumpi kipiakkhiatna hi ci hi. Hih uh i pumpi pen tua teng sawm, teng za, teng tul bei-a i lam maimai biakinnte sang Pasian in biakinn in ah sang zaw hi. Bang hang a sang hiam cih leh, i et tak ciangin ah Korin Lai Siangtho a lian 6 le a lian 3 sungah, a lian 6:19, note pumpi pen man tawh kilei hi a, no a hi nawn lo. Tua ahih manin hih na pumpi uh Kha Siangtho tena biakinn pen Pasian minthan nadingin zang un ci. In Rom ah Lai Siangtho a lian 6 a neu 13 ah bang ci? Hih na pum tung nate uh, na pum, i mit, i bil, i kam, i nak, i khut, i khe, i ngaihsutna, tua khempeuh Pasian minthan nading vanzatin zang unla, mawhna vanzatin zang kei un. Tua pen hi Pasian i hong kah biakpiakna. Tuhun tak ciangin ah i ngaihsutnate, i kampaunate, i sep i bawlte Pasian tawh kilawm peuhmah ding hiam, kituak peuhmah ding hiam? Biakinn sungah Pasian bia in ah ci-in ah, gentehna in ah, zatep bang hi leng biakinn a tep vauvau ding kilawm sam lo. Ahi hang biakinn mai tun phet ci-a hal in tep pah. Biakinn sungah Pasian om zah le biakinn mai Pasian om zah kilamdang maw? Biakinn sungah bel Pasian i zahtak sang a mite zahtak zaw hi ve, mi a bia hi zaw hi ve. I kim a pam a te ana hi loh ding bel hi. Ahi zongin ah i cihnopna bang hiam cih leh, hih i pum tungah i sep i bawl khempeuh Pasian in ah biakna in na na sang hi cih pen tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah mipi tawh kikhop zaizaina om thei lo hi ta se leh, nang om mun pan, i innkuan in, i nupa in, koikoi ah om ta leng, Topa kiangah khukdin in, kun in thu ngen leng, Pasian in biakpiakna in sang ta hi. Jerusalem bek a ci nawn lo hi. Biakinn sung bek a ci nawn lo hi. Samaria Moriah mual bek a ci nawn lo hi. Ua thungetna mual kia bek hi nawn lo. Lui sungah zong kingah hi. Thungetna mual cih ciangin themcik khat i lungsim siangthoh nadingah i koih hi in ah, ahi hang lui sung nangawn ah zong Pasian om zah kibang hi. Tuni in ah na om omna, Pasian na kihtakna, Pasian na zahtakna, Pasian tawh kilawm penpen omzia pen Pasian biakna hi ci-in ah tuni in ah a kihanthawn le a kiphawksak hi hang. I tan ciat a dingin ah Topa in thupha hong piaksak hen la, tuni in ah na omna mun pan Pasian tawh a kilawm penpen omzia tawh biakna na pia in. Thungetna nei ni. Kong biak uh Topa, lungdam ung. Tuni in ah nangmah kammal om mah bangin nangmah lungsim le thuman tawh a kibiak hun hong tung ding a, mipi tawh biaknate, gangawh biaknate, Topa Pasian aw, pawibawlna tuamtuam tawh biaknate nong kal nawn kei a, cidamna nong kal kei a, pilna nong kal kei a, za nong kal kei a, ka hihna bangbangun mun khempeuh ah ka kisap hunhun un ka nuam hun uh, ka dah hun uh, bang hun bang hun in ah nangma kiangah thu hong ngenin, nangmah hong bia thei-in, na mai-ah a kilawm omzia, na mai-ah Topa aw, khukdinin kunin ah thungetna tawh kong biak theihna uh biakpiakna man ahihna, nangmah tawh kilawm omzia, khawlzia, tatzia, hekziate, nekna dawnnate nangawn, ka pumpi uh ka zatnate nangawn uh biakpiakna nong san manin lungdamna kong ko hi. Biakpiakna man a nei kim thei tek dingin ah tuni in ah ka genkhiat uh nangmah kammal tungtawnin a za mimal khat ciat na Kha Siangtho in ah hong phungvuh in thupha hong pia ta in ci-in ka Gumpa uh Jesu min siangtho suangin ki-apin kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen.